Pan fyddai ar fy mocs sebon yn traethu am bwysigrwydd ein enwa' llefydd Gymraeg, ma' 'na un ddadl sy'n gallu fy maglu i braidd. Be' 'di'r gwahaniath rhwng Saeson yn defnyddio enwa' Saesnag ar gyfer llefydd yng Nghymru a'r Cymry yn defnyddio enwa' Cymraeg ar lefydd yn Lloegr? Hynny yw, oes ganddon ni'r hawl i fynnu fod Yr Wyddfa, er enghraifft, yn cael blaenoriaeth dros Snowdon, neu Aberteifi dros Cardigan, tra bo' ni yn dod i fan 'yn a galw London yn Llundan. Wel, er mwyn dod at wraidd y ddadl, fel arfar, ma' rhaid ni deithio ymhell yn ôl mewn amser. Sieffre o Fynwy yn y deuddegfed ganrif o'dd y cynta i gyflwyno ystyr i enw Llundan. O'dd o'n cynnig fod y ddinas yma wedi henwi ar ôl brenin chwedlonol o'r enw Lludd fab Beli. A ma' llygriad o Caer Ludd ydi London. A ma' rhai yn credu fod Lludd wedi gladdu yn fan hyn, yn Ludgate. A bod Lludd, dros y canrifodd, wedi newid i fod yn Lud. Ma' 'na sawl esboniad amheus arall wedi ei gynnig dros y canrifodd sy'n trio cysylltu Llundan efo'r Frythoneg, sef mamiaith y Gymraeg. Lyn Din, sef dinas y llyn, Glyn Din, sef dinas yn y glyn, Llwyn Din, sef tref y llwyn, a hyd yn oed Luna Din, sef dinas y lleuad. Carreg Llundan ydi hon, a ma' pobol y brif ddinas 'ma wedi bod yn 'i gwarchod hi ers dros 1,000 o flynyddoedd. Pam? Wel, fel gwir ystyr yr enw London, does neb yn gwybod. Ma' 'na lot fawr o chwedla, ond chydig iawn o ffeithia. Felly, gadewch i ni ganolbwyntio ar be' 'dan ni yn wbod. Ma' 'na dystiolaeth pendant fod hon y math o garreg o'dd yn cael ei chludo yma ar gyfer adeiladu neu hyd yn oed i greu cerfluniau gan y Rhufeiniaid. A'r rheini roddodd yr enw Londinium i ni. A mi oedd o'n le pwysig, mae'n rhaid, achos mi nath Buddug, neu Boudica, losgi'r lle yn ystod ei gwrthryfel yn y flwyddyn 61. A mae'r lludw o'r gyflafan yna yn dal i ddod i'r fei wrth i adeiladwyr gloddio sylfaeni'r ddinas hyd heddiw. Mae hynny'n awgrymu fod yr enw'n bodoli ar rhyw ffurf cyn dyfodiad y Rhufeiniaid, ond fel un ar lawr gwlad gan drigolion lleol, ac o'r Frythoneg mae'r enw yn deillio. Felly, tra bod Sieffre yn bell ohoni, doedd o'm yn hollol anghywir. Mae 'na gysylltiad Brythoneg a Cheltaidd efo enw prif ddinas Lloegr, ond un ieithyddol yn hytrach na brenhinol. Beth bynnag ydi'r gwirionedd, mae'n cysylltiad ni, y Cymry, â'r ddinas ryfeddol yma yn gadarn. Mae o'i deimlo yn hanes y lle, yn gapeli, yn enwogion, yn gymdeithasau. Mae'r Eisteddfod Genedlaethol wedi'i chynnal 'ma ddwywaith, a'r gwirionedd ydi, mae 'yn gwreiddiau ni yn treiddio'n ddyfn drwy sylfaeni un o ddinasodd mwya' eiconig y byd, a dwi'n meddwl bod ganddon ni'r hawl hynafol i'w galw yn Llundain.